Tameddit-agi, ad ken-slemdeɣ ɣef wamek ara tettqabalem tugdi d wamek ara d-teṭṭfem tilelli. Ad wen-d-iniɣ tidet, tugdi tettkellix amdan, tettarra-t di leḥzen. Tugdi tettqehhar tudert n umdan. Umneɣ belli tugdi d yiwen n ṛṛuḥ n diri anezmar i yessexdam Cciṭan akken ad iqerreɛ imdanen akken ur teddun ara ɣer zdat. Tura ur ken-sɣarayeɣ ara ɣef wamek ur tettḥussum ara s lxuf, maca ad ken-sseɣreɣ ɣef wamek ara tqablem lxuf akken iselḥuy ara tudert-nwen. Skud i t-tettqabalem, skud i tesseɣlayem tazmert-is. S liman kan i nezmer ad neɣleb tugdi. Liman ittekk-d sɣur Ṛebbi, tugdi tettekk-d sɣur Cciṭan. Ma yella tesɛam tilelli, lmeɛna-is tugdi ur tesselḥuy ara tudert-nwen. Tura nezmer ad nḥuss neɣ ad nḥulfu s tugdi, maca ilaq ara ad tt-nḍuɛ neɣ ad nesmeḥsis i wayen i d-teqqar. Nekni d wid ittḍuɛun Ṛebbi, yerna numen belli yella yid-neɣ di mkul lweqt. Tabɣest, lmeɛna-is, xas akken tḥusseḍ s tugdi, keččini tbeddeḍ ɣef iḍarren-ik, ara tettkemmileḍ ɣer zdat. Azal n 20 n yiseggasen ɣer deffir, Illu imla-yi-d, isefhem-iyi-d kra n tɣawsiwin ifazen. Ɣileɣ tura nekk d taxwaft, imi lliɣ ttugadeɣ. Dinna ɛezmeɣ akken ur ttḥussuɣ ara s lxuf. Imiren ufiɣ-d belli lxuf yezga yella. Cciṭan issexdam-it akken ad isemderkel imdanen. Ihi ulac win ur nettḥussu ara s lxuf, xas ulama tikwal kan. Maca ma yella nekna i lxuf, atan ad iḥkem tudert-nneɣ. Kra gar-awen tesɛam kra n lxuf, yeɛwej tudert-nwen. Amahat tesɛam tugdi di tɣawsiwin ur tebɣam ara maḍi ad tmeslayem fell-asent. Neɣ amahat tṣeḍḥam ad d-tinim d acu i tettagadem. Ayen yettagad umdan, mačči d yiwet ad d-nemmeslay fell-as. Lukan ad t-id-neḥku, tili ad naččar taktabt tameqqrant. Maca ma tettqabalem tugdi, atan ad tawḍem ad txedmem ayen tebɣam, ayen i ilaqen ad txedmem, i xas mazal tettḥussuḍ s tugdi, keččini ɛfes fell-as. Akkenni tugdi ad tiḍɛif di tudert-ik. Ilaq ad iyi-tamnem tameddit-agi, mačči kan d taẓallit ara k-ikksen tugdi, ilaq ad tt-tqableḍ, ilaq ad tlemdeḍ amek ur ttaǧǧa ara lxuf ad k-iṭṭef. Lxuf ur yelli ara d tilawt. Ittban-d am akken d ayen yellan. Ittarra-yaɣ nettamen am akken atan ad d-ḍrunt kra n tɣawsiwin, i xas akken mačči d ayen ara d-iḍrun. Tura umneɣ belli tzemreḍ ad tagadeḍ kra n tɣawsiwin di tudert-ik. Maca ṭṭaqa n tikkal, nettagad ayen ur d-nṭerru ara. Tikwal axir ad d-yeḍru wayen akken nugad, wala lxuf-nni yeqqimen di ṣṣura-nneɣ. Bɣiɣ daɣen akken ad ken-sbeɣseɣ akken ur tettewḥacem ara, acku lweḥc d gma-s n lxuf. Lweḥc yettawi-d tugdi. Akken i neqqar deg umeslay, weḥceɣ ad ffɣeɣ ɣer berra, weḥceɣ ad ruḥeɣ ɣer tḥanut. Weḥceɣ ad uɣaleɣ azekka s axxam mi ara teslek temlilit-agi. Twalaḍ acu txeddmeḍ? Ma yella terriḍ yakan deg uqerruy-ik, atan tweḥceḍ azekka mi ara tuɣaleḍ s axxam, atan tettheggiḍ-as i Cciṭan akken ad k-yaker lferḥ i k-d-ifka Yillu ass-agi. Illu ur k-id-yewwi ara ɣer dagi akken ad tweḥceḍ mi ara tuɣaleḍ s axxam. Yewwi-k-id ar dagi akken ad k-ibeddel. Ad tawiḍ yid-k addud ajdid. Teččureḍ d tabɣest, teččureḍ d liman, yerna ur tettuɣaleḍ ara ad tweḥceḍ ayen akken tweḥceḍ zik. Tameddit-agi bɣiɣ ad ken-slemdeɣ ɣef sebɛa n leṣnaf n tugdi. Ad d-mmeslayeɣ kan s telqayt ɣef kra, tiyaḍ amahat tessnem-tent, ishel akken ad n-tɛeqlem. Ma d kra nniḍen, ad n-twalim am akken xulfent. Ad d-mmeslayeɣ ɣef kra n tɣawsiwin yettagad umdan i xas akken i leɛmir ixemmem fell-asent. Ṣṣenf amezwaru n tugdi ɣef wacu ara d-mmeslayeɣ, d lxuf n wayen iṣeɛben, d tiswiɛin n ujerreb d uqhar. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ, ula yumi i n-tugadem, ad ken-weɛdeɣ iban ad d-tɛeddim fell-asent. Yiwwas tenna-yi-d yiwet n tmeṭṭut belli tamdakkelt-is tesɛa 40 iseggasen di leɛmer-is. Terfed s tadist i tikkelt tamezwarut, tella tugad ama ad terbu. Tugad ama ad tt-iqreḥ. Nniɣ-as, wagi d ayen isehlen, ad m-t-id-fruɣ tura. I d-qqar ara, tzemreḍ? Xas ur ttagad ara, iban ad kem-iqreḥ. D imelyunen n tlawin am kemmini i yerban, yerna mazal-itent ddrent. Tugdi ur k-tessebɛad ara ɣef wayen i k-ittraǧun. Tura ini-yi-d, amek ara tagadeḍ taɣawsa teẓriḍ yakan ad k-d-teḍru? Ḥaca ḍru ara d-teḍru, netta tugadeḍ-tt. D akemmel kan i s-tettkemmileḍ. Amedya, yella wacu ara k-iqerḥen di lǧessa-k. Yiwwas yenna-yi-d umejjay-inu, asmi akken i yi-teqreḥ warur-iw xilla. Azal n useggas d nnefṣ ar deffir, arur-iw yessufri-yi. Daymi bdiɣ sexdameɣ akersi-wagi. Akkenni uɣaleɣ ufiɣ iman-iw. I kečč dayen, uɣaleɣ d tamɣart. Tura zemreɣ ad xedmeɣ ayen i yi-yehwan. Yella win yettarasen. Bɣiɣ ad qqimeɣ. Temɣer tgellu-d s tbergazt, neɣ ur teẓriḍ ara? Mi ara timɣureḍ di leɛmer, ad tuɣaleḍ ur d-tecliɛeḍ deg yiwen. Tzemreḍ ad tiliḍ akken i k-yehwa. Ad txedmeḍ ayen tenwiḍ, neɣ ala? Ihi amejjay-agi-inu yenna-yi-d, mi ara tleḥḥuḍ ur ttzeyyir ara iman-im. Ad s-tiniḍ d aḥader i tettḥadareḍ iman-im, neɣ ma yella iqerḥ-ikem umgarḍ-im, ur xeddem ara akkagi. Ma yella tugadeḍ ad k-iqreḥ, atan d akemmel ad k-ikemmel. Akka daɣen i tḍerru deg nnura nniḍen n tudert-nneɣ. Acu i m-d-qqaren ɛni ma truḥeḍ ad terbuḍ? Nfes, serreḥ i iɣsan-im, nfes. Ata wacu ara wen-d-iniɣ. Kra n wayen ara tugadeḍ, tugdi-nni tesɛiḍ deg-s, tettkemmil kan i teswiɛt deg wayen telliḍ. Ma yella tɛelmeḍ belli taswiɛt-nni ur k-txeṭṭu ara, i yumi ara tkemmleḍ tarwiḥt-ik s lxuf? Maca ɣini, Ṛebbi atan i yi-d-yefk ṛṛeḥma-s di lweqt ilaqen, akken ad izmireɣ ad xedmeɣ ayen ilaqen s Lmasiḥ i yi-sseǧhaden. Ddunit ur teshil ara, neẓra akk annect-agi. Maca Illu yefka-yaneɣ-d tazmert n Ṛṛuḥ Iqedsen akken ad nizmir ad nexdem tiɣawsiwin iweɛṛen, yerna taḍsa ad d-tban ɣef wudmawen-nneɣ, lferḥ ad yaččar ulawen-nneɣ. Nettwadhen s Ṛṛuḥ Iqedsen akken ad nizmir i wayen iweɛṛen. Amin. Teslam-d i wayen i d-nniɣ? Nettwadhen s Ṛṛuḥ Iqedsen akken ad nizmir i wayen iweɛṛen. Mačči kullec ilaq ad ishel. Nekkni mačči d lmakla n dqiqa. Aya neččur d Ṛṛuḥ Iqedsen. D iɛsekriwen. Nesɛa tazmert n Ṛebbi deg-neɣ akken ad nexdem tiɣawsiwin ifazen. Dave yella imeslay-d ṣṣbeḥ-agi ɣef kra n tɣawsiwin qqnent ɣer tmurt-nneɣ. Yella imeslay-d ɣef umezruy, dɣa ifka-d yiwen umedya ifazen. Yenna-d, mi ara nɣer tiktabin n umezruy tiqburin, ad naf ṭṭaqa deg-sent ḥekkunt-d ɣef lxedma n Ṛṛuḥ n Yillu. Imi zik asaḍuf n tmurt-nneɣ yella yeffeɣ-d deg wawal n Ṛebbi. Ihi Dave yenna-d, ma yella tekkseḍ Ṛebbi deg umezruy, d ayen i iḍerrun ass-agi, ṭṭaqa n tektabin n umezruy ad d-tafeḍ deg uɣerbaz neɣ di tḥuna, ur ttadrent ara Ṛebbi. Tura, mebla Ṛebbi, atan ur nxulef ara wiyaḍ, maca nesɛa win yugaren ddunit. Nesɛa win yugaren ddunit akken ad nidir tudert ifazen yerna ad nexdem lecɣal ifazen. Tzemrem ad tḥussem s lxuf, maca ur ttilit ara di lxuf. Yella lxilaf d ameqqran gar win ittḥussun s lxuf d win ittilin di lxuf. Ixas iḍarren-iw ttergigin, ixas imi-w yekkaw, ul-iw yekkat s temɣawla, nekk ur ttidireɣ ara di tugdi. Illu yella yid-i, Illu ur iyi-ttaǧǧa ara, ur ttagadeɣ ara. Acu i yezmer i t-ixdem umdan? Amek, yella win iheggan i wannect-agi? Tanemmirt. Tuggadeḍ ama yiwwas ccwal ad d-iɣli fell-ak? Xas ur ttagad ara, ccwal iban yiwwas ad d-iɣli fell-ak. Ayagi teqqareḍ mačči d ayen aɣ-isǧehden, ayagi wen-d-qqareɣ d tidet. Amek ara ken-ɛawneɣ ma yella skiddibeɣ fell-awen? A wen-d-iniɣ, aya d tidderwect. Tura ma yella beddeɣ dagi tameddit-agi, ad ken-sselmadeɣ amek ara tesxedmem liman-nwen akken ad teswexxrem aɛdaw fell-awen. Tagi d tidderwect. Imdanen yettamnen s wannect-agi ttuɣalen ɣer deffir. Aya atan Lmasiḥ, ad iṣeggem u ad ireqqeɛ yakk tudert-ik. Tura izmer, maca izmer ad iṭwel akken ad ixdem akk ayen akken i tebɣiḍ. Maca yebɣa akken ad nelmed amek ara nexdem lecɣal iṣeɛben yid-s. Yebɣa akken ur netterwal ara ɣef teswiɛin iweɛren. Marqus 4:35. Lmasiḥ yerkeb taflukt akked inelmaden-is, yenna-yasen: "Iyyaw ad nezgret ɣer ugemmaḍ." Tura, mi ara k-yini Lmasiḥ: "Iyya ad nezger ɣer ugemmaḍ", xas tḥeqqeq belli atan ad tzegreḍ agemmaḍ. Mačči d ayen iweɛren. Iyyaw ad nwalit d acu i yeḍran mbeɛd. Ǧǧan lɣaci-nni dinna, wwin Lmasiḥ di teflukt-nni ideg i yella. Ddant yid-sen teflukin nniḍen. Atan tekker-d yiwet n tbuciṭant, azayaḍ icuban zzenzla. Lemwaji ɛlayen kkaten-d taflukt-nni armi teččur d aman. Lmasiḥ yenna: "Ad nezger agemmaḍ." Mbeɛd acu yeḍran? Iɣli-d uzayaḍ. Ma d Lmasiḥ isers aqerruy-is dɣa yeṭṭes. Yeṭṭes. Tḥussem belli Lmasiḥ iṭṭes di tudert-nwen? Ssakint-id, nnan-as: "A Sidi, ɛni ur k-tewqiɛ ara ma nemmut?" Lmasiḥ ikker-d, iɛeggeḍ ɣef waḍu, yenna i lebḥer: "Sers iman-ik." Imiren aḍu-nni yers, am akken yella win i t-iwten, dɣa yeɣli yefcel. Dɣa imiren kan, ters-d tsusmi d tameqqrant, talwit yeṣfan. Ǧǧet-iyi kan ad wen-d-sfehmeɣ yiwet n temsalt di tseddart-agi. Lukan yerfa Lmasiḥ, tili ur yezmir ara ad isers azayaḍ-nni. Ur tezmireḍ ara ad tmeslayeḍ talwit ma yella ur tt-tesɛiḍ ara. Ṭṭaqa deg-neɣ aṭas n tikkal mi ara d-teɣli teswiɛt iṣeɛben fell-aneɣ, nreffu, ur nettaṭṭaf ara iman-nneɣ, dɣa nettkemmil-as i teswiɛt-nni. Nessemɣar iɣeblan nesɛa, dɣa nettkemmil-asen. Maca ma tserseḍ iman-ik, aɛdaw ur yeẓri ara d acu ara yexdem s yis-k. Ad s-tesɛerqeḍ iberdan i weɛdaw, netta ad d-iseɣli fell-ak ayen akk yesɛa, keččini amzun ur n-teččiḍ ara. Tserseḍ iman-ik, telliḍ di talwit, tettedduḍ di leḥmala yerna tḥemdeḍ Ṛebbi. Ad ken-sɣarayeɣ amek ara wen-d-yas umennuɣ n ṛṛuḥ akken ishel, yerna ad tilim di lferḥ. Di tseddart 40, yenna i inelmaden-is: "Acuɣer i tugadem akka? Amek armi ur tesɛim ara liman?" Ulac lettkal ibnan ɣef ṣṣeḥ. Di kra n tsuqal n Tira Iqedsen, yenna-d: "Lmasiḥ iẓẓeɛ-iten ɣef lxuf i ten-irekben." Ilaq ad neqqim akken nella uqbel, mi akken ulac azayaḍ d tbuciṭant. Sdaxel n uzayaḍ, nekkni ad nili am akken nella, mi akken ulac azayaḍ. D acu i d lmeɛna-s? Nekkni nekka-d nnig n wid iɣelben. Uqbel ad d-yili uɣbel, kečč tɣelbeḍ. Mi ara k-d-teɣli teswiɛt iṣeɛben, ur tqelliq ara. Maca ini: "Nekk ẓriɣ zemreɣ ad ɣelbeɣ taswiɛt-agi. Tura ma ilaq ad d-sɛeddiɣ taswiɛt-agi, ẓriɣ belli Illu atan ad yili yid-i. Tura ur yi-d-teɛǧib ara teswiɛt deg wayed lliɣ, maca zemreɣ ad tt-sɛeddiɣ. Ur tt-ttaǧǧaɣ ara ad tessexṣer ussan-iw. Ad xedmeɣ ayen yellan fell-i s yisem n Lmasiḥ. Amin." Tura ur s-qqar ara kan ḥaca kunwi i yettidiren tiswiɛin am tigad-agi. Tura d nekk i yestehellayen ɣef xalti, meskint, d taǧǧalt, ur tesɛi ara dderya. Ṭhellayeɣ daɣen ɣef yemma, yesɛan 87 n iseggasen, xalti-agi tesɛa 84 iseggasen. I snat yid-sent ḥwaǧent afus n lemɛawana. Yemma, lḥala-s ussan-agi tkemmel, dɣa tguǧ ɣer uxxam n usenkid n ṣṣeḥḥa. Acku dayen, ur tezmir ara ad tidir weḥd-s deg uxxam-is. Ṣṣbeḥ-agi daɣen, wwin-tt ɣer sbiṭar. Ul-is yella yekkat ara akken ilaq. Ḥebsen-as ul-is akken ad t-rren ad yekkat akken ilaq. Yessi, ad tent-ibarek Ṛebbi, ussan-agi ɛawnent-iyi aṭas. I xas akken ula d nutenti ur stufant ara. Sɛant setta igerdan, teẓram mi ara tesɛum xilla n dderya, afus-ik iḥebbes ara. Nekk ttruḥuɣ ɣer tmura n berra, ur stufaɣ ara. Mebla lemɛawna n yessi, ur zmireɣ ara ad qableɣ yemma. Ussan-agi, akken ma nella neččur d ccɣel. Ruḥ ar dagi, ṭṭbib syagi, sbiṭar syagi, mačči d yiwet ad tt-tḥesbeḍ. Akken kan i s-beddleɣ tamezduɣt, sawlen-iyi-d, nnan-iyi-d, ilaq ad tt-nawi ɣer sbiṭar. Sawleɣ-as i yelli, nniɣ-as, amen-iyi, ma bɣiɣ ad m-d-iniɣ. Meɛna a yelli, sawlen-iyi-d anda akken tettili yemma-m Azizu, nnan-iyi-d ilaq ad tt-tawim ɣer sbiṭar. Yelli tenna-yi-d ulac deg-s. Nniɣ-as, aya yelli, ur bɣiɣ ara ad m-rnuɣ taɛkumt. Tenna-yi-d, nniɣ-am a yemma, ulac deg-s. Acḥal ferḥeɣ s wayen i yi-d-tenna. Qqareɣ-as deg wul-iw, a ya Ṛebbi, lukan kan giɣ am nettat asmi akken lliɣ meẓẓiyeɣ. Ferḥeɣ imi yelli tetturebba yerna tekker-d xir-iw. Tameddit-agi kan daɣen nɛawed nmeslay ɣef temsalt-agi n yemma, tenna-yi-d, ma d ayen i ilaq ad txedmeḍ, ayɣer ara tetqelqeḍ? Ihi teẓram, ssarameɣ ad tfehmem tamsalt-agi tameddit-agi. Yaxi taswiɛt teṭṭef-ik. A wen-d-iniɣ, ula yumi ara s-ternuḍ atqelleq, acku atqelleq ad k-isseṛwu lmerta. Tameddit-agi sɛiɣ acu ara skecmeɣ ɣer wulawen-nwen. Ayagi uriɣ-t yakan xilla n tikkal, yerna d ayen isehlen. Qabel-it, ur tettagad ara. Qabel-it, ur tettagad ara. Di tebrat tamezwarut i Ikurintiyen 16:9, Bulus yenna-d, teldi-d tewwurt d tameqqrant, yerna tenfeɛ, maca tessegla-d ixṣimen. Ayen inefɛen isegluy-d ixṣimen. Ruḥ ad tazzleḍ akken ad tuɣaleḍ d amelway di lxedma-k. Ruḥ ma yehwa-yak ad tuɣaleḍ d amasay, ḥaca lkerh ara d-ternuḍ ɣef uqerruy-ik. Iban illa win ara k-ikerhen. Tura ur bɣiɣ ara wen-sxerban, iya, d ayen illan. Balak ad tɣileḍ lɣaci kamel ḥemmlen-k. Tɣileḍ mi tḥemmleḍ yakk medden, ula d nutni ad k-ḥemmlen. Ula d nekkini ilaq-iyi ad ɛebbiɣ xilla, ma bɣiɣ ad kemmleɣ deg uselmed. Ilaq ad teṭṭfeḍ leqrar akken ad tesserseḍ tamuɣli-inek ɣef tɣawsiwin yelhan. Ma d wid istewtiwen neɣ isgermuden, anef-asen ad ṛwun asgermed. Ma d keččini, ḥader ama ad n-teǧǧeḍ ad k-sserfun, neɣ mulac, ad k-sɛerqen ccedda, yerna ur txeddmeḍ ara ccɣel-ik akken ilaq lḥal. Ilaq ad tissineḍ Ṛebbi, ilaq ad teẓreḍ wi k-ilan deg Yillu, ilaq ad teẓreḍ belli Illu iḥemmel-ik. Uqbel ad d-ɣlint fell-ak, Ṛebbi ihegga yakan amek ara n-tifru. Illu ihegga yakan amek ara k-id-isuffeɣ di lḥers. Ilaq ad nelmed amek ara d-neqqar ayen i d-qqaren Tira Iqedsen. Mačči d nekk i yettnaɣen, d Illu. Ma yumeṛ-iyi-d akken ad xedmeɣ kra, nekk ad t-xedmeɣ. Nekk ɛezmeɣ akken ad kecmeɣ talwit d usteɛfu n Yillu, u ad rǧuɣ Illu akken ad yerr aɛdawen-iw ddaw n iḍarren-iw. Ihi xas akken mi yehwa-yas yeggra-yawen-d kan yiwwas akken ad tidirem, idiret-tt di lferḥ. Ur ttaǧǧat ara aɛdaw ad ken-iqher s tugdi. Tanqiḍt tis snat, lxuf ama ur nettaweḍ ara ayen nebɣa. Ruḥ kan in-as i wayeḍ ur tettaweḍ ara ayen tebɣiḍ. Illa wacu ara twaliḍ. I lukan ad wen-d-iniɣ belli ayen i tessutrem i Yillu mačči d ayen yellan d lebɣi-s, neɣ ad wen-d-iniɣ ur tettawḍem ara lebɣi-nwen, meḥsub yella win i yi-d-iwten lkef. Imeslayen am wigi-dagi ulac wi sen-ikkaten lkef. Imeslayen am wigi-dagi ur ttwassnen ara ɣer medden. Maca ad wen-d-iniɣ tidet iqerḥen, akken ma tellam dagi, ulamek ara d-teṭṭfem ayen akk merra i tebɣam. Kra gar-awen ur ttẓallan ara akken ilaq lḥal, kra gar-awen ttẓallan s lqesd n diri, kra gar-awen suturen tiɣawsiwin akk n isfeclen, netta kunwi ur d-tewwim ara s lexbar s wanect-agi. Ulamek ara naweḍ akken ma nella ɣer wayen akk nebɣa. Ma tefkiḍ-as laman i Yillu, atan ad tiliḍ di lferḥ, i xas akken ur tewwiḍ ara lebɣi-k. Tikwal, skud i nbeqqu ad neṭṭef taɣawsa, skud i nkeččem deg utqellaq ameqqran. Tura ma ur tt-id-ṭṭifeɣ ara, terwi maḍi. Arǧu, arǧu. Arǧu, i lukan ur ttezwaǧeɣ ara? Yerbeḥ, dɣa ur tettezwaǧeḍ ara. Tenger ddunit. Tura xemmem-as akkagi, ma ur tezwaǧeḍ ara, meqqar ad txedmeḍ ayen i k-yehwan. Ur tettraǧuḍ ara yiwen ad k-d-ifk ttesriḥ. Arǧu, nekk ferḥeɣ di zzwaǧ-iw, ur wen-d-qqareɣ ara zzwaǧ ifuḥ. Akken i s-yehwa tella teswiɛt-ik, kečč ili-k di lferḥ. I lukan ad d-iḍru waya, wissen ma zemreɣ ad awiɣ annect-agi? D ayen yenfel wul-iw. Tazmert n ṛṛuḥ. Ahat ran, s ṛṛuḥ tzemreḍ ad txedmeḍ ayen i ilaqen ad txedmeḍ. Mačči ɣer ma tesɛiḍ, mačči d zzwaǧ kan ara k-d-yawin lferḥ, mačči d dderya kan ara k-d-yawin lferḥ, mačči d lxedma lɛali ara k-d-yawin lferḥ, neɣ ara ma telliḍ d amelway ara tiliḍ d lferḥ. Lferḥ yella deg-k. Nniɣ-d lferḥ yella deg-k. Ugadeɣ ama ur ttaṭṭafeɣ ara ayen bɣiɣ. Ma yella ur tettẓallaḍ ara taẓallit iẓul Lmasiḥ, Yenna: "A Sidi, sebɛed taqbuct-agi n leɛtab fell-i, maca d lebɣi-k ara yeḍrun, mačči d lebɣi-w." Atan lxuf itteffeɣ ara tudert-ik. Nettẓalla xilla ɣef wayen nebɣa nekni. Ilaq ad nettẓalla: "A Ṛebbi, bɣiɣ ayen tebɣiḍ. Bɣiɣ ayen tebɣiḍ, a Ṛebbi. Nekk ad theddneɣ deg-k, imi ẓriɣ atan i yi-d-tefkeḍ ayen yebɣa wul-iw. I yi-d-tefkeḍ ayen yellan d ṣṣwab. Tura ẓriɣ belli zemreɣ ad sutreɣ kra n tɣawsiwin imi d ayen yellan di Tira Iqedsen. Maca ay Illu, ma sutreɣ-ak ayen ur nelli ara deg wawal-ik, ma yella taɣawsa-agi i k-sutreɣ mačči d ayen iṣewben, di leɛnayet-ik i tt-id-ttak ara. Axaṭer kesbeɣ yakan tiɣawsiwin ur nelha ara. Amnet-iyi, ur tebɣam ara ad n-tesɛum." Ahatran, yella dagi win itebɛen lebɣi n tnefsit-is alammi yewweḍ ɣur-s, syenna yufa-d mačči d ayen i s-ilaqen? Mbeɛd yuɣal yendem ayen din. Yendem ayen din. Illu atan ad k-d-yefk ayen ilaqen, ad k-t-id-yefk di lweqt ilaqen, ad k-t-id-yefk akken iwala iṣweb. Ilaq ur nettagad ara ama ur d-iṭerru ara akken i nebɣa nekni. Ihi ad k-d-iniɣ ur ttagad ara. Tzemreḍ ad tqableḍ. Mačči d ayen kan tebɣiḍ ara d-iḍrun. Akken ma tellam dagi, d lmuḥal ad d-teṭṭfem ayen akk merra tebɣam. Nniɣ-awen ulac win i d-iwten lkef. Sɣet laɛken di tazwara, netta tɣeflem tettum ur tewwitem ara lkef. Ccɣel akken ma tellam tettwalim-iyi-d s tmuɣli. D ṣṣeḥ. Twalaḍ acḥal nesseḍsay? Ad nesseḍsay ayen din. Lebɣi n lǧessa. Ilaq ad t-sɛuɣ. Ilaq ad t-sɛuɣ. Illu ur ɣ-d-ittak ara kan ayen nebɣa, maca Illu ittak-aneɣ-d ayen ara ɣ-inefɛen ɣer zdat. Izmer ur k-d-itteɛǧab ara ass-agi, maca ur teẓriḍ ara ahat azekka ad iffeɣ ɣer wayen yelhan. Tikwal nesɣaray aqerruy-nneɣ akken ad nexdem lebɣi-nneɣ. Ula d nekkini akka i lliɣ zik. Ma yella ur xdimeɣ ara ayen i yi-yehwan, ur ttiliɣ ara di lferḥ. Annect-agi ineṭṭeḍ-iyi am la drogue. Ma yella ur xdimeɣ ara ayen i yi-yehwan, ad twaliḍ sseɣliɣ-d igenni s leḥzen. Ttuɣaḍeɣ. Ahatran, yella win ifehmen acu d-qesdeɣ? Ma ur selḥaɣ ara wiyaḍ, ad twaliḍ ayen akk yellan deg-i yuɣal. Uɣaleɣ ɛyiɣ di tudert am tagi. Semmaɣ-as d tamasiḥit n ulelluc. Teḥkem-iyi teswiɛt deg wayd lliɣ. D lḥala deg wayd lliɣ i yi-selḥuyen. Ma yella ṭṭfeɣ-d ayen bɣiɣ, ad ferḥeɣ, neɣ ma ulac ad twaliḍ ḥezneɣ. Uɣaleɣ ɛyiɣ deg wannect-agi. Tura ma d tidet teɛyiḍ ula d keččini deg wannect-agi, tzemreḍ ad tbeddleḍ. D ayen ur ttuɣaleɣ ara ad idireɣ akkagi. Atan ad rreɣ Rebbi d leḥkem n teswiɛin deg wayd lliɣ. Rebbi yenna-d: "Iberdan-iw ɛlayen ɣef iberdan-nwen, ixemmimen-iw ɛlayen ɣef ixemmimen-nwen." Anef-as i Yillu ad yili d Rebbi di tudert-nwen. Nesseɛtab iman-nneɣ ayen din akken ad d-neṭṭef ayen nebɣa. Maca lukan ad nebɣu ayen akken yebɣa Rebbi, kter n wayen akken nebɣa nekni, atan talwit d uthedden ad nnernin di tudert-nneɣ. Anfet-iyi ad t-id-ɛawdeɣ, ur ttagad ara ama ur d-iṭerru ara kan wayen tenwiḍ. Iban ur d-iṭerru ara kan wayen tebɣiḍ. Ihi lemdet amek ara tetheddnem s wayen yellan. Akkenni. Wuu! Am i tura i tfehmem. Akka ihi. Tura bɣiɣ ad d-iniɣ kra n imeslayen i widak i ɣ-d-ittwalin s ttawil n tiliẓri. Ula d kunwi, mačči kan d ayen tebɣam a wen-d-iḍrun. Ama ad s-tinim lliɣ kan ttmeslayeɣ i wigad-agi yellan dagi. Ama ad s-tinim ur tettekkim ara. Ihi ḥbes, ur ttḥaṛas ara Illu akken ad k-d-yefk ayen tebɣiḍ. Ẓẓall akken iẓull Lmasiḥ. A Baba, lebɣi-k ad ittwaxdem, mačči d ayen bɣiɣ. Amin. Tis tlata. Tugdi ama ur nekmil ara. Ayagi d ayen isehlen maḍi, ilaq ara ad yili d aɣbel. Xas ur ttagad ara annect-agi, acku d ayen ibanen. Ulac win ikemlen. Skud mazal nettidir ɣef lqaɛa-agi, d lmuḥal ad nmagger lekmala. Lekmala ur telli ara, ulac timezgida ikemlen, ulac lxedma ikemlen, ulac argaz ikemlen, ulac dderya ikemlen. Win ikemlen atan ad d-yuɣal yiwwas, mazal urɛad i d-yuɣal. Ihi ur tennekmaleḍ ara, xas qbel iman-ik amek telliḍ.